فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ай ийман охӀлу, лераме вежарий! АллахӀ Дала вайна ма-хаъара тайп-тайпана Ӏибадаташ, Шена Ӏамал яр тӀедиллина вайна, тӀедиллар бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, Шений, Шен лайний юкъаметтиг чӀагӀъяр дуьхьа. Вай синош Цуьнан дахар чӀагӀдар дуьхьа, вай дегнаш нуьре дар дуьхьа, вай догӀмаш беркате дар дуьхьа, вай гӀиллакхаш хаздар дуьхьа, тадар дуьхьа, АллахӀ Дала тайп-тайпана Ӏибадаташ тӀедехкина вай, Шеца юкъаметтиг вай хаза меттахь латтайта. Цул совнаха АллахӀ Дала вай деш хила долуш долу Ӏибадаташ, вай еш хила йолуш йолу Ӏамал, хӀокху заманна шеран беттанашкахьа екъна-кх Дала. ХӀора шен-шен замангахь оцу Ӏамал-Ӏибадатийн дазалла билгалдеш, хӀокху баттахь, хӀокху заман чохь, хӀокху меттехь йина хила йолуш йолу Ӏамал, и еза ю хьуна бохуш. И заманаш АллахӀ Дала вовшех хӀотта а хӀуттуш. Масала, Раджаб бутт тӀебогӀу, ШаӀбан бутт тӀебогӀу, цул тӀаьхьа Рамадан бутт тӀебогӀу, тӀаккха кхин беттанаш тӀедогӀу шеран 12 баттан чохь. Оцу беттанашкахьа шен-шен дазалла билгалдеш, АллахӀ Дала и Ӏибадаташ, тӀаккха вай еш хила йолуш йолу Ӏамалаш Дала заманашкахь, меттигашкахьа екъна уьш, бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, даиманна АллахӀ Делан лай шен Делаца хӀоттавелла и хилийта. Даиманна ийман нуьраца цуьнан дог дендалийта. Даиманна АллахӀ Делан Ӏуналлица и Делан лай хилийта, иштта заманашкахьа Дала декъна и сийлахь долуш долу Ӏибадаташ. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن لربكم في أيام دهركم لنفحات، أفلا تعرضوا لها، ألا تعرضوا لها». АллахӀ Дела шун денойн заманашкахьа иштта къинхетамаш гучубохуш, Шен гергара Дала совгӀаташ тӀедиссош денош ду шуна АллахӀ Дела. Оцу Делан къинхетаман кӀел нислолаш аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа Шаввал бутт тӀебогӀу, хьаьж беттанашха бутт лоруш бу иза. Цул тӀаьхьа вай шена чохь дезаш хила болуш болу хӀара ЗулкъаӀдат бутт бу. Иза хьаьждан беттанашха бутт бу иза, вайна ма-хаъара, хьаьжой хьаьжцӀа дӀаоьхуш бу. Цул тӀаьхьа тӀебогӀуш берг Зулхьиджат бутт бу, шена чохьа хьаьж белхаш дукха хьолехь дӀа а болабой, шена чохь и белхаш беш, цул хьалха бусалба наха Ӏумрат деш, Ӏибадат деш, оцу деза меттигашкахь къахьоьгу цара. Ва амма Зулхьиджат баттан чохьа коьрта и хьаьж белхаш эцчохь бу. Тахана ЗулкъаӀдат беттан 27-гӀа де ду. Ши-кхо де даьлчи, Зулхьиджат бутт тӀебогӀуш бу вайна. И хӀун бутт бу техьа? Далла гергахь мел беза бу техьа? Бусалба наха лело дезарг хӀун ду техьа? Вай юкъаметтиг Дала яздина йолуш йолчу хенаца муха хила еза техьа? АллахӀ Делаца долуш долу гергарло вай муха хила деза техьа? Дала Шен гергара доккха дика а дина, даккхийрий совгӀат деш, и тӀебогӀуш хила болуш болу бутт шена чохь долуш хила долуш долу хьалхара деношх лаьцна къамел дийр ду-кх вай Дала мукъалахь. АллахӀ Дала Шен сийлахь Къуръан чохь чӀагӀо еш дуй бууш боху. Ва амма шен цӀарца бууш дуй бац кхузахь цо иза. Шен кхолламах Дала бууш хила болуш болу дуй бу иза. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. Ӏуьйра хенахь дуй бу ша, боху АллахӀ Дала. Ӏуьйра хан буьйса дӀа а яьлла, адам набарна дижинчара гӀатта а гӀаьттина, серла а яьлла, адам лаьттахь шайн ризкъанаш лохуш, шайн белхашкахула арадолий дуьйлуш йолуш йолу хан ю иза. И хьанах тара ю хьуна и хан аьлчи, дера ю иза къематдийнахь адам Дала кхаччуьра гӀатта а дина, хьисабан, барт-хаттарна Делан Ӏедална кӀел нислуш, адам маьхьшарехь даьржар долуш йолу хан ю, цуьнах тера ю иза, цундела АллахӀ Дала и Ӏуьйре хан ша цхьаъ хилар билгалонах и билгало йолун дела, буьйса тӀе а яийтина, юха и дӀа а ялийтина, Ӏуьйре тӀеяьтта ницкъ кхочун верг цхьаъ хила волуш волу, тӀаккха боккхачу ницкъ да волуш волу АллахӀ Дела бен воцун дела, ша цхьаъ хилар билгалонах и билгало йолун дела, АллахӀ Дала Ӏуьйре хенах дуй биъна. Цул тӀаьхьа Дала тӀе бу дуй, وليال عشر. 10 буьйсанах дуй бу ша, боху АллахӀ Дала. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала дуй бур ма бац шуна сийлахь долуш долчу хӀуманца бен. И 10 буьйса, и Зулхьиджат вайн тӀебогӀуш хила болуш болу, и сийлахь бутт ши-кхо де даьлча тӀебогӀуш бу иза. Цуьнан буьйсанашех АллахӀ Дала дуй биъна-кх. Ойла еза-кх вай, вежарий. Ойла еза вай. Дала хӀунда биъна техьа? Везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дела шен цӀарах ца бууш, Ӏуьйренах дуй биъна цо. Оцу буьйсанашех дуй биъна цо. Вайга ойла яйта. АллахӀ Дала дуй буур ма бац сийлахь чӀогӀа шена гергахь деза долчу хӀуманца бен. Хьекъале дайшна, кхетам болчарна дуй бу иза. Амма кхетам боцуш, Дала шена хьекъал делла, оцу хьекъалца Ӏамал ца еш хила волуш волу стаг хьайбанах тарвелла, цунна-м оцу дуьненахь масал хир дац, хьехам хир бац цунах. АллахӀ Дала тӀаккха оцу ша биъна хила болуш болчу дуйнах, оцу 10 буьйсанан цӀарах, цуьнах кхета, цуьнах пайда эца хьекъал лойла вайна. Вежарий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Зулхьиджат беттан хьалхара 10 дийнах лаьцна дуккха хьадисаш ду даьхкина. Царах цхьадерш хьахдийр ду вай. Бакъалла а бакъдолуш, бусулба наха тесна дуьтуш денош ду шуна уьш. Дукхах болчара мало еш денош ду шуна уьш. Ва амма Делан вазаллора вай ойла а йина, вай жима ойла а йина оцу белхан, вай синкхетам тӀе а бахийтина, вай Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашца Ӏамал еш, оцу 10 дийнах вай пайда эцахь, и Делера АллахӀ Дала вайна шен гергара деш доккха дика ма ду шуна иза. Ибн Ӏаббасах дийцина, Дела реза хила цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: ما من أيام, Делан деношлахь цхьа а денош ма дац шуна, العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل, шайна чохь дика хила йолуш йолу, Дела реза волуш йолу Ӏамал АллахӀ Далла сов тӀех дукха езаш йолуш, من هذه الأيام، أي أيام ذي الحجة. Оцу Зулхьиджат беттан хьалхара 10 дийнахь санна, оцу чохь еш хила йолуш йолу Ӏамал санна, АллахӀ Далла дукха езаш денош ма дац, боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зулхьиджат беттан хьалхара 10 де ду. Оцу деношкахь еш хила йолуш йолу Ӏамал юй, хӀо Делан заман деношкахь. Дуккха Ӏелам наха, Рамадан бутт буй, цуьнан деношшал дезох ду шуна аьлла, Зулхьиджат беттан хьалхара 10 де. Мел онда болх бу иза. Вай ца кхета-кх, вай ойла ца йо-кх цу белхан. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله, хӀай Делан элча, Делан новкъахь ара а ваьлла джихӀад деш, гӀазот дечул а еза ю те оцу деношкахь еш хила йолуш йолу Ӏамал? ولا الجهاد في سبيل الله, Делан некъахь деш хила долуш долу джихӀад а ма дац оццул деза, оцу 10 дийнахь еш хила йолуш йолчу Ӏамалел а АллахӀ Далла дукха езаш. ТӀаккха юкъара ваьккхина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إلا رجلا, цхьа къонах воцург, цо еш йолу Ӏамал массарел а езох ю. خرج بنفسه وماله, шен дегӀаца, шен даьхница Делан новкъахь джихӀадехь ара а ваьлла, ثم لم يرجع من ذلك بشيء, я шен дегӀ, я шен даьхни шен хӀусаме цӀа а ца деа ца боху, Делан новкъахь цигахь дӀакхелхина иза. Шахадат, гӀазот, декъала хилар оцу меттехь, оцу деношкахь, цо еш хилла йолу Ӏамал Далла гергахь уггар езаг ю иза. Ва амма гӀазотехь декъала хилла дӀакхелхина воцург а, ахь муьлхха Дела реза волуш еш хилла йолу Ӏамал ю, иза дукха чӀогӀа АллахӀ Далла дукха езаш ю шуна оцу 10 ден чохь. Ибн Ӏаббасах юха дийцина хьадис, Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أيام أفضل عند الله», Далла гергахь деза а долуш денош ма дац хьуна, деза а долуш, уггар деза хилар билгалдеш ду хьадисехь. «ولا العمل الصالح فيهن». ТӀаккха дика хилла йолуш йолу Ӏамал а, «أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام». Оцу Зулхьиджат беттан 10 дийнахь еш хилла йолуш йолу Ӏамал уггар Далла гергахь сийлахь долуш долу деза денош ма ду хьуна уьш, оцу 10 ден чохь еш хилла йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Далла сов тӀех чӀогӀа дукха езаш ма ю хьуна. «فأكثروا فيهن», оцу деношкахь аша дукха бахалаш, «من التهليل», ла илахӀа иллаллахӀ дукха бахалаш, «والتكبير», АллахӀу акбар дукха бахалаш, «وذكر الله», АллахӀ Дела дукха хьехавелаш. Дела дукха хьехавелаш. ТӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ уггар дезниг долун Дела, Дела хьехаварехь и хьалха даьккхина, юха цул тӀаьххьара тӀехь аьлла, тӀаккха Дела хьехавар юкъе дуккха хӀума догӀун дела, Дела дукха хьехавелаш оцу деношкахь аьлла. Анас ибн Маликах дийцина, Дела реза хила цунна, вежарий, ладогӀалаш. И Зулхьиджат беттан 10 де ду, и шена чохь Ӏамал Далла гергахь сов йолуш денош ду иза. Анас ибн Малик сийдолу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабех ву хӀара. Цо боху: «كان يقال», шен гергахь олуш дара боху. И боху ду, асхьабаш юкъахь шен гергахьа нахана юкъахь даьржина дара цхьа къамел боху. ХӀун дара иза? Оцу Зулхьиджат беттан хьалхарчу 10 дийнахь хьокъехь олуш дара хьуна: «بكل يوم 1000 يوم», хӀора де Зулхьиджат беттах 1000 де дуй цуьнан метта ду хьуна боху. Ахь 1000 дийнахь Ӏибадат динчу санна ду хьуна Зулхьиджат беттан цхьана дийнахь Ӏибадат дахь. «ويوم عرفة», иссалгӀа де Зулхьиджат беттан Ӏарафат де ду. ТӀаккха «10000 يوم», 10000 де санна ду боху иза. 10000 де метта ду хьуна Ӏарафат дийнахь Ӏа дина хилла долуш долу Ӏибадат, оццул деза лоруш ду хьуна. ТӀаккха цхьа де аьлла Элчан цӀарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зулхьиджат беттан цхьана дийнахь, тӀаккха хьо марха кхобуш велахь, шарахь марха кхаьбча санна ду хьуна, оццул Делера ял ю хьуна. Цхьа буьйса денна яра, оцу Зулхьиджат беттан буьйсанашха Лайлатул-Къадри буьйса денна йинчу санна оццул еза ю хьуна боху. Оццул деза денош ду шуна, вежарий, вайна тӀедогӀуш дерриш а, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «أفضل أيام الدنيا», дуьненан деношлахь уггар дезох дерриш а, тӀаккха «العشر», 10 де ду шуна Зулхьиджат беттан хьалхара аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Оцу 10 дийнахьа и Ӏарафат де бен ца хилчий деза долуш кхачаме дара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «صيام يوم عرفة». Ӏарафат де дуй, Зулхьиджат беттан иссалгӀа де ду иза. Цу дийнахь марха кхабар, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها والسنة التي بعدها». Ша Деле дог дохуш ву, оцу Ӏарафат дийнахь марха кхаьбча, цул хьалхара шеран къинош Дала гечдаре, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу шеран къиношна Дала гечдаре сатуьйсуш ву ша. Оццул доккха деза де ду иза Ӏарафат де. ТӀаккха ницкъ кхочуш волчо, вежарий, ницкъ кхочуш волчо, и Зулхьиджат беттан хьалхара де дуьйна дӀа и исс де Ӏарафат де юкъа а лоцуш марха кхаба деза. ХӀунда аьлча Дела дуьнен чохь заман деношлахь уггаре деза денош уьш долун дела. Делан новкъахь цхьа де марха кхаьбчий, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70 шеран барамехь некъ бича хьо мел гена хир вара жоьжахатан, оццул гена ваккхар ву хьо боху жоьжахатан. Оццул деза ду цхьана дийнахьа Делан дуьхьа, Делан новкъахьа ахь марха кхабар. Цундела вай а, вежарий, тӀаккха Деле тоба дарца, Деле дерзарца, дохко довларца оцу Зулхьиджат беттан чоьхьа довла деза вай. Дика Ӏамал ю, Цхьа дика Ӏамал, цуьнан мел боккха мах бу хьуна аьлчи, масала, цхьа дика Ӏамал ахь йичи, Дала хьуна 10 дика яздеш ду, 10 дика Ӏамал ахь йичи санна, 10 дика Дала хьуна яздеш ду. Цхьа Ӏамал ю Дала къобалъеш йолу, валлахӀи, мел мехала ю хьуна аьлчи, хьадисехь деана, кхана догӀу долчу къематдийнахь цхьа Делан лай хьовзийр ву боху, мизан-терзан тӀехь шен Ӏамал оьцучи, вон къиной, вон Ӏамал мохь совбаьлла, и къиной мохь эшабан, цхьа Ӏамал юй, цхьа дика дуй, цхьа дика дезаш. И тӀе хилчий бен ма декъала хуьлуш вац иза. И цхьа дика деза-кх цунна. Дала эр ду боху: «ХӀай Делан лай, хӀай Адам воӀ, дӀаволойца махьшарахь волало, нахе цхьа дика дехахь хьайна, цхьа дика даккха хьайна», аьлла. Шен нанна тӀе гӀур ву боху иза. Ойла е аша, дуьнен чохь уггар хьоме ерг мила ю? Нана ю. Нанна уггар хьоме верг мила ву? Доьзалхо ву-кх. Нана, эр ду боху цо. Цхьа дика дара шена тӀеоьшуш. Цхьа дика лохьа шена аьлла. ХӀай шен кӀант, эр ду боху, ма чӀогӀа хьашт ю-кх ша тахана оцу шен дикане, цхьанне лой лаьтташ иза. Оцу къематдийнахь цхьана дика Ӏамал Делан лай девзар болуш бу. Цундела къахьега деза вай, вежарий, хала ду и къематде. АллахӀ Дала мизан-терза дӀахӀоттийна, суртан сират тӀе Дала дӀахӀоттийна, тӀаккха вай Ӏамалийн тептарш тӀема девлла вайна хьан тӀеоьхучу дийнахь, кхоъ хала киртиг ю уьш. Вай нана Ӏаишат, Дела реза хила цунна. Элчане аьлла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар цунна дукха везаш верг ву иза, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха езаш верг ю иза. Кхана къематдийнахь шена цхьа тешам безаш, Элчане хаьттина-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн гергара нах дагабогӀур буй шуна къематдийнахь аьлла. Кхаа меттехь богӀур бац аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Суртан сират, суртан тӀай тӀехула волчу заман чохь хьо тӀехвер ву те, вац те ца хууш, жоьжахати жӀаьлеш баккхий саьрмикаш каетташ, нах хьаийзош, жоьжахати чу кхуьйсуш, хьо дехьа вер ву, вац ца хууш, оцу меттехь цхьа а дагавогӀур вац аьлла. Мизан-терзан тӀехь хьан Ӏамал диканиг сов йолу те, хьо декъала хуьлу те, и эша а эшна хьо жоьжахате воьду те бохуш, оцу меттехь цхьа а дагавогӀур вац аьлла. Вай дуьнен чохь йина хилла йолуш йолу Ӏамал дӀаяздеш хилла долуш долу Ӏамалийн тептарш, уьш тӀема девлла вайна тӀедогӀучу заман чохь, аьтту куьг хьаоьцур ду те, тӀаккха хьо декъала хир волуш, я аьрру куьг хьаоьцур ду те, тӀаккха хьо дакъаза вер волуш, оцу меттехь хьайн дегӀан ойла еш, цхьа а дагавогӀур вац аьлла. И хӀунда аьлла? Вай кхерийта аьлла-кх. Вай кхерийта, вайга Ӏамал яйта. Бакъду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къематдийнахь Дала шена доккхачу шапаӀат да а вина, Дала шена дика а дина, Дала вайна дика дина вай уммат да а вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь шен доьзалий, уггар шена дукха езаш хилла йолуш йолчу шен бӀаьргийн нур, шен са хилла долуш долу ФатӀимат, ФатӀимату Захра. Цул хьалха даьккхина хир ду цо Деле дехарехь шен уммат. Я Рабби, хӀай везан Дела, дагардийр ду аьлла цо, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен дукха безаш хилла болуш болу шен цӀийнан, шен уггар хьалхара гергара нах багарбийр бу цо, хӀай веза хилла волу Дела. Шен деваша Хьамза а ца воьхура ша хьоьга, шен деваша Сафият а ца йоьхура ша хьоьга, шен деваша Ӏаббас а ца воьхура ша хьоьга, шен доьзал юкъахь уггар шена дукха езаш хилла йолуш йолу шен йоӀ ФатӀимат а ца йоьхура ша хьоьга, шен уммат доьху ша хьоьга, шен уммат хьалха дитахь бохуш, вайна хьалхара Деле воьлхур волуш волу элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу элчано вайга деш весет ду-кх оцу Зулхьиджат беттан дозалла вайна хьадуьйцуш, хӀунда аьлча вай декъала хила лууш, вайх цхьа дакъаза ваьлча халчу хӀуттуш ма ву иза. Вай Ӏамал Дала цунна дӀагойтуш ма ю. Тахана дӀагойтуш ма ю цо шен хьадисехь бух болчу, цӀеначу хьадисехь ма-аллара, дика Ӏамал дӀагайтичи, вай йина хилла йолуш йолу АллахӀ Далла хастам бо ша, вон Ӏамал шена гайтахь, шуна Деле гечдар доьхуш аьлла, тахана шен умматана АллахӀ Деле гечдар доьхуш ву элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала беркат дохьуш бохийла вайна сийлахь болуш болу Зулхьиджата бутт. Дела реза волуш, оцу бетта, оцу денойн хьакъ дӀадалар дойла вайна АллахӀ Дала. Хьаьж цӀа бахана хилла болуш болчу боьлхуш болчу вай вежарий, вай йижарий, АллахӀ Дала массеран церан хьаьж къобалдойла, Ӏумрат къобалдойла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш долу зиярат Дала къобалдойла. Церан доӀанашна АллахӀ Дала жоп лойла. Вай церан доӀа юкъахь ду-кх Дала мукъалахь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.